Pernah teu urang gemetar hati ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang nyumponan perintah Allah, Allah akan mempermudah seluruh urusanana. Aya teu jaminan anu dipikahoyong ku urang salian teh 3 perkara. Allah Subhanahu wa taala nyaurkeun ka urang sadayana tina Quran surat Al-Anfal surat ka-8 ayat ka-4. Nu mana tina ieu ayat Allah nyarioskeun bahwasanya saur Allah Subhanahu wa taala ada kalimat lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqan karim. Allah menjanjikan dengan 3 perkara. Pertama kata Allah Subhanahu wa taala, lahum darajatun, derajat luhur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua wa magfiratun, Allah memberikan ampunan. Yang ketiga wa rizqan karim, Allah akan memberikan rizki yang paling mulia dari Allah Subhanahu wa taala. Ngan kata Allah Subhanahu wa taala di dalam baris pertamana, ulaika humul mu'minuna haqqan, yaitu untuk orang-orang mukmin yang sebenarnya. Artinya orang-orang mukmin yang sebenarnya yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 3 perkara. Pertama, derajat ditinggikan oleh Allah. Yang kedua, mendapatkan ampunan Allah. Yang ketiga, rizkinya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu untuk mukminuna haqqan, untuk mukmin yang sebenarnya. Lalu apa tugas mukmin tersebut? Maka kata Allah Subhanahu wa taala disebutkan di ayat sebelumnya, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Pertama, pekerjaan mukmin ini ketika dibacakan kalam Allah, dibacakan ayat Allah, dibacakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka hatinya gemetar. Jadi artinya setiap atas nama panggilan Allah, setiap atas nama yang memanggil itu adalah Allah hakikatnya, maka orang mukmin tersebut wajilat qulubuhum, bakal selalu gemetar hatinya. Artinya mendengar seluruh panggilan Allah Subhanahu wa taala dengan jiwa mereka. Itu mukminuna haqqan. Jadi artinya seorang mukmin di sini yang betul-betul dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan menganggap seluruh panggilan kebaikan itu adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya jikalau umat Islam yang berstatuskan mukmin yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu hatinya gemetar dimanapun, kapanpun, di dalam kondisi apapun, maka mereka akan berusaha untuk memenuhi seluruh panggilan Allah Subhanahu wa taala. Moal eleh ku panas, Pak. Moal eleh ku hujan, moal eleh ku hoream, moal eleh ku malas, moal eleh keur aya urusan, moal eleh keur riweuh, moal eleh ku ayana halangan-halangan urusan perkara anu ngajadikeun perkara individual, perkara pribadi, maka ketika kata Allah Subhanahu wa taala orang mukmin yang sebenarnya, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Jadi hatinya gemetar, menganggap setiap kebaikan itu adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala. Moal ningali nu manggilna, tapi ningali siapa ini yang memanggil.
moal ningali acara tapi apa yang menjadi substansi di acara tersebut? Itu mukmin. Kata Allah, ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi mukmin yang sebenarnya tidak pernah terhalang jiwa dan dirinya serta hatinya untuk selalu memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Itulah ulaika humul mu'minuna haqqan. Mukmin yang sebenarnya. Jadi mukmin yang sebenarnya mah tidak akan banyak alasan menunda-nunda setiap panggilan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kondisinya seperti apa, kapanpun dan dimanapun, serta bagaimanapun akan selalu mendengar seluruh panggilan Allah Subhanahu. Itu orang mukmin, Pak. Dia orang mukmin mah pertama wajilat qulubuhum, hatinya gemetar jikalau dipanggil atas nama Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang mukmin. Nah, yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imanan wa tasdiq. Yang kedua, orang mukmin di sini wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imanan. Jikalau dibacakan ayat-ayat Allah, menambah besar keimanannya. Itu orang mukmin. Jadi orang mukmin mah lamun dibacakan kalam Allah nambahan keimanan. Jadi artinya lamun iman ngurangan berarti tekalebetkeun sebagai orang mukmin. Jadi orang mukmin mah ketika dibacakan kalam Allah maka nambahan keimananana, nambahan keyakinanana, nambahan kesiapanana untuk selalu memenuhi seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu. Itu orang mukmin, Pak. Terus, jadi mukmin yang kedua, kata Allah, di mana dibacakan ayat-ayat Allah, imannya bertambah. Imannya bertambah. Pertama hatinya gemetar mendengar panggilan Allah. Yang kedua, imannya bertambah. Terasa Allah Subhanahu wa taala ketika wa idza tuliyat alaihim ayatu jadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Yang ketiga ciri-ciri mukmin di sini, Pak, yatawakkalun. Yang ketiga ciri-ciri mukmin tersebut itu tawakal kepada Allah. Jadi artinya kuat keyakinannya, kuat keistiqomahannya, kuat hatinya untuk mempertahankan ibadah kepada Allah. Itulah orang-orang mukmin. Jadi kata Allah, orang mukmin ciri-cirinya 3 perkara. Pertama, hatinya wajilat qulubuhum. Yang kedua, imannya bertambah. Yang ketiga, tawakalnya betul mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang mukmin. Coba kurang emutan, Pak. Pertama, wajilat qulubuhum. Pernah teu urang gemetar hati ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanapi sawihna. Jadi ku ayana gemetar hati teh sok sieun dipanggil ku Allah. Iya nu kitu.
Ngadeg-deg hatena teh sok sieun aya nu manggil ieu teh. Sok sieun aya nu nitah pangaosan ieu teh. Sok sieun aya nu nitah ibadah ieu teh, sok sieun aya nu nitah sedekah ieu teh. Terus jadi teman tibalik gemetarna teh, gemetar ku sieun. Sieun dipanggil, sieun dititah. Eta mah lain mukminina haqqo eta mah. Terus da mukminina haqqo mah di mana dipanggil atas nama Allah berarti gemetar hatinya, selalu siap dimanapun dan kapanpun untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena majelis taklim moal hararese Pak, karena pangaosan moal hararese, karena ibadah moal hararese, dititah sedekah moal hararese. Terus mergi ari mukminina haqqo mah selalu siap asalkan atas nama Allah. Hatinya wajilat qulubuhum, gemetar hatena. Sok sanajan hujan gede ge indit weh, eta mukminina haqqo. Sok sanajan rada panas tiris, sugan we atuh cager cenah kitu. Itu mukminina haqqo. Sok sanajan di imahna eueuhna naon, indit weh kana ibadah. Itu mukminina haqqo. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuna. Ketika dibacakan ayat-ayat Allah, zadathum imana, maka imannya bertambah. Jadi ari ngaran-ngaran iman itu adalah keyakinan. Berarti menambah keyakinan bahwa taya deui anu wajib ditaati seluruh perintahnya itu ibalti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuna ras zadathum imanan. Jadi bakal nambah keimanana. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Nambah kuat imanah. Ari iman keyakinan Pak, berarti artina nambah kuat keyakinanana. Artina lamun urang memenuhi seluruh panggilan Allah, yakin di dalam hatinya Allah akan memudahkan segala rupa urusanana. Lamun urang nyuparkeun kewajiban ibadah ka Allah, Allah bakal ngajamin kana seluruh kehidupanana. Lamun urang nyumponan perintah Allah, Allah akan mempermudah seluruh urusanana. Itulah mukminina haqqo. Jadi nambah kuat imanna teh. Terus Pak. Jadi mukminina haqqo mah anu kadua nambah kuat keyakinanana. Pernah teu urang gaduh keyakinan Pak. Ketika urang berangkat di dalam keadaan hati sedih. Lalu setelah berangkat memenuhi seluruh panggilan Allah, kembali dari panggilan Allah hati menjadi bunga. Pernah tuh orang merasa gitu. Orang berangkat di dalam keadaan tidak punya apa-apa. Lalu setelah kembali memenuhi seluruh perintah Allah, maka Allah ngajamin dengan seluruh kemudahan. Pernah tuh orang ngerasakan gitu. Terus Pak. Itulah janji Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mukminina haqqo. Terus. Jadi yang kedua mukminina haqqo ini adalah tambah kuat keimanannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga ciri-ciri mukmin kata Allah Subhanahu wa ta'ala yattawakkalun. Tawakalnya hanya kepada Allah. Ari tawakal teh kuat keyakinanana. Teu aya deui anu ngusik malikeun urang sadayana di alam dunia iwal ti Allah. Itu keyakinan, tawakal anu kuat. Teu aya deui anu ngajamin seluruh usaha iwal ti Allah.
Teu aya deui anu ngajamin seluruh rizki itu adalah Allah. Teu aya nu ngajamin karena seluruh aktivitas dilancarkeunana, seluruh usaha aktivitas iwalti Allah Subhanahu wa taala. Jadi yatawakkalun. Jadi mukmin yang sebenarnya mah Pak, yang ketiga ini tawakal. Jadi aya tawakal kuat keyakinanana bahwa teu aya deui naungan iwalti Allah Subhanahu wa taala. Teu aya deui anu bisa memberikan kemudahan iwalti Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada lagi yang bisa memberikan karunia-Nya itu iwalti Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang bisa memberikan maghfirahnya iwalti Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada lagi yang bisa memberikan syafaat. Itu adalah Allah Subhanahu. Tah itulah mukmin yatawakkalun. Mukmin anu tawakal. Res. Jadi ari tawakal teh kayakinanna tambah kuat, teu aya deui anu agung, teu aya deui anu luhur, teu aya deui nu akbar iwalti Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah mu'minina haqqan. Res. Lalu orang mukmin di sini kata Allah Subhanahu wa taala di ayat 3-nya alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Orang mukmin ini alladzina kata Allah, ciri-ciri mukmin yang sebenarnya alladzina yuqimuna shalah. Ciri mukmin kebanyakan dari mereka yuqimuna shalah, yang selalu melaksanakan salat. Jadi ciri mukmin mah ditingali tina ibadah napa. Lamun jalma sok ibadah katingali mukmina. Lamun jalma belang tina ibadahna teu katingali mukmina. Komo ditinggalkeun mah lain mukmin anu sanyana eta mah. Leres Pak. Yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Ketika mereka diberikan amanah harta oleh Allah yunfikun, lalu diinfakkan. Lalu didarmakan di jalan Allah. Lalu disedekahkan untuk orang yang membutuhkan. Itu orang-orang mukmin yang sebenarnya. Alladzi yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum. Baru kata Allah Subhanahu wa taala, ulaika humul mu'minuna haqqan. Itulah mereka orang mukmin yang sebenarnya. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menjamin untuk mukmin yang sebenarnya. Di dalam keterusan ayat Allah menyebutkan lahum darajatun inda rabbihim. Allah akan mengangkat derajat mereka tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa maghfiratun, lalu Allah memberikan ampunannya. Warizqan karim, lalu Allah menyempurnakan seluruh rizkinya. Itu kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi jaminan mukmin anu haqqo 3 perkara Pak. Pertama, derajat ditinggikan oleh Allah. Yang kedua, Allah akan menurunkan ampunannya. Yang ketiga, Allah akan menyempurnakan urusan rezekinya. Itu syaratnya mukmin, Pak. Res. Adanya keberkahan di dalam urusan rezeki, adanya maghfirah Allah turun, adanya derajat yang paling tinggi di sisi Allah, Allah sediakan cuman untuk orang-orang mukmin. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqan karim. Mutlak Allah menjamin kepada seluruh mukmin. Pertama, derajatnya ditinggikan, ampunannya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
lalu rizkinya disempurnakan oleh Allah Subhanahu. Coba ke orang emutan aya teu jaminan anu dipikahoyong kurang salian teh 3 perkara. Aya jaminan anu jadi cita-cita orang sadayana salian teh 3 perkara. Aya teu cita-cita orang ka Allah Subhanahu wa taala selain dari 3 perkara. Dari rezeki yang diberkahi, rezeki yang disempurnakan, ampunan yang diturunkan, derajat yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada cita-cita, target dan tujuan kita ketika sampainya di mahkamah Allah kecuali derajat kita ingin tinggi, ampunan kita ingin mendapatkan, dan rizki ingin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak, coba sebatkeun aya teu anu dicita-citakeun salianti 3 perkara. Bisi aya Pak, sabab tos dijamin sadayana ku Allah eta ku 3 perkara. Bisi aya pangabutuh deui nu sejen ka Allah Subhanahu wa taala, mangga sebatkeun. Terus salianti dari 3 perkara tidak ada yang dicita-citakan oleh seluruh makhluk di alam dunia kecuali derajat tinggi di sisi Allah, ampunan Allah kita dapatkan, rizki Allah kita muliakan. Terus Pak, aya teu ngan syaratna tadi teh, syaratna naon? Syaratna kahiji innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat, lamun dipanggil atas nama Allah wajilat qulubuhum, hatena ngadeg-deg gancang-gancang nyumponan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ras wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Yang kedua, imannya bertambah kuat. Wala rabbihim yatawa. Yang ketiga, tawakalnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah, orang mukmin yang sebenarnya akan mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala dengan 3 perkara. Pertama, derajatnya tinggi di sisi Allah. Yang kedua, ampunan dari Allah akan diberikan. Yang ketiga, rizki dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak, mudah-mudahan orang sadayana sing kalebetkeun kana kategori jalma mukminuna haqqo. Orang mukmin yang sebenarnya yang mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.